Dami ni debata na sumurong siyan sa lahat na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Saya didongani asin ni rohani Tuhatta mahamusa luhutna. Amanginang manotong mahita mamuji-muji Tuhatta pardenggan basay. Dumobi di minggu bolon sa darion. Syala naong bongot tita. Tuminggu na bolon ima minggu hasito lusa daun ni debata. Amangin ang tabi mardong at tangi yang tu keluarga, si solhok parhalado ng huriata di dia pihamu maringanan marhuria. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan. Amanami na namin ng madua ng sudah gugu, Tuhan tatotong na marorok daging ng totimuna. Amangin ang hatan itu hatta di minggu bolon sa darion. Jesaya 60 ayat sada satu ayat sia songonoma hatan itu hatta. Songgop dot wau toddi ni Tuhan Jehovah. Ala naung miniahan ni Jehovah ahu mamaritahon barita nauli. Tu halak na dangol. Marsuru au pauliuli halak perrohan na bojok. Manitikon halwaun tu halak na tarhurung. Doh tu halak na tarrate buhani hurungan. Manitikon taon para sinirohaon sian Jehovah. Dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak na marsak roha. Laho pahisahon roha ni halak na marsak di Sion. Mangalehon tu nasida tupal sikat ni sirabun. Miak las ni roha sikat ni arsa ni roha. Ulos na marhadohoan sikat ni toddi na tahuton. Gabe targoar nasida. Hariara hatigoran. Suasuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida mapaulihon akan naung leleng tarulang, akan naung tartaban di Narobi. Nasida muse pajong jokot dohok pai baruhon hutana tartaban, akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbia muna. Jala akan anak ni halak sileban pangula muna dohok tukang porla anggur muna. Alayang guhamu targoar akka malim ni Jehovah. Parhaladu ni debatata dohonon na tuhamu. Sinamot ni akka bangso parbegu panganom muna jala hasangapon nasida do soluhom muna. Sikat ni haurahon muna na saylaon. Jalo ommu silopit jala ali ni haileson. Marulupulup nasida di partalian nasida. Di baheni silopit do tianon nasida di tanon nasidai. Ikon maruli las ni roha sa liling-liling na dinasida. Ayahu do Jehovah. Naholong roha di hati goran alay na magigi mida tabat-taban pangarupaon. Say lehonokku do upan nasida di bagasan hasitongan. Jala pahotokku tu nasida padan sa liling-liling na. Jala tarbarita dia kabang sopar begu pinopar nasidai. Jala anak nasida di tonga-tongan niya kabangso. Sudi halak na marnida nasida tadaon nama. Nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah. Ido hata ni Tuhatta. Hurian na pinarhamaol ni Tuhatta di bagasan Kristus Jesus di minggu hasitulu sa daon Trinitatis sa darion. Di pakulingi hata ni Tuhatta hita sian Jesaya imataringot tu baga-baga pabuan na jonok na matiki hatuaw ni bangso ni debata. Amangin ang dipadan na baru nung saut na tarsuraton din na jinahan ni Tuhan Yesus turpuhon. Didokdo maka genaplah apa yang difirmankan oleh firman ini. Ay ido tutu di bagasan Kristus Yesus do tarida na binaritahon ni turpukon nunga roh tao para sinirohaon ni Jehovah ima marhiti hadirion ni Tuhatta Yesus Kristus. Di palua hita sian gonggoman ni hamadian. Amangin ang bongot tita tu minggu Trinitatis. Jalan nungatabulus minggu parningotan ari hasasaur ni toddi porbadian. Di baheni nungatutu saut nanidok ni hata ni Tuhatta. Songgop do tuau toddi ni Tuhan Jehovah. Amangin ang topik ni mingguta sadarion manitikon taon para sinirohaon. Asa marhiti turpuk sadarion baik evangelium doho epistel.
dipakulingi hita songo dia do hataridaan ni pabuanong songgop to dini debata tuaka na porsia di Kristus Jesus. Amanginang dung tajalo tod di porbadian na siat tu hatai. Doho mahita laho mamaritahon taon para sinirohaw ni. Songo dia do hataridaan ni taon para sinirohaw. 5 taon nago las niroha. 5 partikian nago apul-apul dohot akka silas niroha. Asa dung songgop tod dini Tuhan itu hita manginang. Dohot mahita laho mamaritahon barita nauli tu akka nadangol. Dohot marsuru pauliuli halak parrohana bojok. Dohot akka mamaritahon barita nauli tu akka natarhurung dohot natarrate di buhani hurungan. Mangapuliah kana marsa roha, dohot mangalehon akka apul-apul tu nadangol, dohot mangurupi akka napogus nadangoli. Asamolo dung songgop todi porbadia tu hita manginang todi ni Tuhan sendiri. Maka kita juga ikut untuk melakukan pembaharuan dan pembebasan. Sebab di mana roh Tuhan berada, disitulah terjadi pembebasan dan pembaharuan. Maka tugas kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus, setelah kita menerima kuasa roh Tuhan itu, engkau juga harus ikut untuk melakukan kebaikan, membantu orang-orang yang pantas kita bantu, memberikan penghiburan bagi orang-orang yang sedang berduka, dan ikut serta mewartakan Injil Kerajaan Sorga bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di baheni rikot naing at tusakta. Babua ikot domian tod dini Jehovah tod dini dewata tu hita. Di bagasan rohan ng pikirat talaho mangajari manugu-nugu laho patuguhon hapor siyaw doho pakirimota. Tod dini Tuhanima manginang na mangajari hita laho mangulahon akan napatut doho na sopatut, natama doho na sotama. Di partikiat ta sinuaing, naung lam sange, naung lam jorbut, amanginang. Godang donoaing akajolma di portibion, na soharu di boto be laho, membedakan mana yang baik dan yang tidak baik, mana yang pantas dan yang tidak pantas. Kebebasan berekspresi, kebebasan bermedia sosial membuat kita seakan-akan tidak tahu lagi batas-batas mana yang pantas dalam kehidupan kita, mana yang pantas di tengah-tengah keluarga. Amaginang, kita kena porsia di Kristus Yesus. Todini Tuhanima totong namani roy-rohan ng pikiran muna. Asalam uboto manirang nadinggat doho naroha. Asadung tajalo todini Tuhani. Jala taboto dia nahinalomohon ni rohani di mata. Margugo mahita tong laho mangulahon na nidok ni turpukon. Manitikon taon para sinirohaon. Mabahen akabarita na uli na dinggan di humalia kita nang ditonga-tonga ni keluarga. Asa molo tu ngadong pedihoy nang. Molo tu ngadong pediho amang pasu-pasu ni Tuhani. Pakke mai laho mangurupiak kanadangol, mangurupiak kahuria, mangurupiak kanapugus dohot akon akan nasomar dia. Asa dohot na sida taruli dia siniroha, dohot na sida tarapul marhiti akasi lehon-lehon na arga na tapasahati. Amanginang totong ma di pargugoy Tuhani hita laho mangulahon hatana. Napaduahon pabonong songgok tu hita tod dini debana dohot tita marbarita na uli. Asa hataridaan ninong songgok tod di itu hita margogo hita ujuroa kasitonon doho parukilon. Didok di epistel hinorhon ni habengeton ni rohaido hatawon. Amanginang ketika kita banyak menghadapi masalah pergumulan, maka kita semakin dimatangkan, semakin diasah, iman kita semakin kokoh. Asa molo diakan porsia di Kristus Yesus, molo roaka pergumulan, dang gabe lamadeli, alai lam tang maha porsionna, ala nunga di bodo,
marhidia kabaru kilonido, lam margogo haporsioni, jala lam manotong marpakirimo di asini rohani di bata. Bapak Ibu Saudara-saudara, sekiranya pun ada pergumulan saat ini yang sedang kita hadapi, kuatlah di dalam Tuhan. Biarlah roh Tuhan itu sendiri yang memberimu kekuatan, memberimu hikmat, dan memberi penghiburan kepadamu. Entah itu di keluarga, di perusahaan, di pekerjaan dan profesi kita masing-masing. Asa molo taulay di perjalanan ni ngoluta. Tutuma tong nanidok ni hatan itu hatta macay uli hataon. Pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah. Jala didok nakining hariara hati goran. Suasuanan bahin puji-pujian di Jehovah mahitatong di bagasan pernguluhota. Tuhan memberkati amanginang. Selamat merenungkan firman Tuhan. Martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Diperbadiai debatasi pardami mahamuga bisundinggan. Jala diramoti marohanang pikiran muna. Ya soha surahan. Sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.